Omusubati Teresa nigo abeire kamenyete ne abana baya ase enyumba iyo korosia endagira egento getari egikire nugo sekretari koreta ukurigerirwa gosone karengereria kiya kurwa ase abana inchi babotambe negento kirira omusubati uyu gosirwa kwagachire nyumba ritukoria rero gwetera somana siasa kurwa ase county ya Nyamira omoske Walter Chanwa munago tumanyi murikito fatigari December nase enkayomong'ina Teresa Nyanchama korwase kenyero kya Nyamuteneneri ime ye ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba oyo obeire gakurara echokoni yomomuroye ejwere mamincha nigekoro kyomogusi wetera ogutatwara enyumba igorero anyoro mogoko bene maiga yere kwagachirwa enyumba n'omwana siasa Walter Chanwa korwase county ya Nyamira aiga no mucho maroria mugakona ari kurukumayeka na kwetu kurukumarem igo na amenyete nyumba yarengero gorari simu agacheria nyumba iye kangotera abana bagateba bari bage nyumba irache kugwere tiga tokore kitiga tutagore nyumba etokoire matari uchukunya koberoro tuja konyora ka chinguru tumaje kugwagachira abere ginko chandeka asa matuka mange menyeta ase nyumba y'abana ejero bosoku korende na tinyigwa mariga onkora iramaya maneno nyagachire nyumba Iamate yomong'ina oyoiga nigona barabwo baesokire na korokia omogokobo na goteba buna nigo enyumba yiga yaberige kubachanda engaki entambe Maritango Rukurukas nyabayo mayeka naga asende ninga noyo agajirwe nyumba ye oyo no mong'ina Teresa nere mama na inje no mumuroye njeni gongote yo mwesimi wegenda akorire titwana korora tiganya saa mokonye ikiagera matuka mango mong'ino yobeire tabwatie nyumba nando mugaka ni gasirete kare mong'ino yo no kurwara urwarire osine nyumba ni munatabwati nera nabokoranga nabe chandikira ase ngoro gakie gento ko mwesimi wo wakorire negento kyo gukumisana nje gento ndasabe gioka tiganya saa gokonye akomente chinguru okorera abande bo kurwase ensemo y'abanyakenyoro bekinyore keiga kya Nyamuteneneri nigo baburirie abarai bande gutwara enaro yogokonya abanga buna baiga ase binyoro abwo bagendererete wetera amakong'u ase boigo basabira basae na boigo onde bwensi utarabwate kura aneke buna inkweri kiare eriogo chia kubachora abarai baganetie moja mwana kongaino na shilingi 100 mwamaguru mwaserwe meteime raro mong'ino ndo sereirwa tarani iga no twangota akoro mutango twangwagata nyumba bune igongo gotebio mugambie iche iga arore nyumba naenda abantu aba barore abamanya abantu bamumanyenere tabakuru uburayo bwagachagete mugetutu taranyora magenderero ayabanta koretu na devolution wone gento kyo kanda achiko saba abantu abari Nyamira tigatubwaterane 2027 torusio mugakori obis tomotomeka nesira ayo kera no kogenda gari tobwate ebibande tobwate chikura nabasaba mindo babwate ibande ne chikura okoira ne nambia mono asaya gwakorire iga na macho sintobwati ntokwariga tio totarere getunwege kya Nyamuteneni gocha komojanwa toreke gimanane tawatabana Kingo reporter Gatembe koroiga Nyamuteneneri yegotoka imeye ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Mchefa Tigad December